ini bujur tarusakan. Walaupun sekampungan memusuhi satu negeri, satu dunia memusuhi kita, bila kita bujur tarusakan. Jangan gentar dan jangan berpaling. Tapi bila kita salah, kita perbaiki. Intinya apapun yang dikritik orang, apapun yang itu disambati orang lawan kita, itu baik kesan kita. Kayak itu kalau semalam, itu baik kesan kita. Jadi kita kalau melihat diri kita kalau mengaca lawan orang tadi. Kita kalau mengaca lawan orang tadi. Al-mu'min mir'atul mu'min. Mukmin itu cermin daripada mukmin lainnya. Jadi kita kalau mengaca. Kadang-kadang kan kita ini kalau melihat aib kita, kenapa? Karena keparakan. Ibarat kayak bercermin tuh kita keparakan cermin nah di muha bandak. Lalu kau melihat, lalu disambati orang, itu ngarannya cerminnya berjauh. Kita andap di wadah orang itu, lalu kita kalau melihat diri kita, kalau ada nang kada baik kah, ada kotoran kah, baju kah rabit, macam-macam lalu kita kalau mengaca. Jadi sebujurnya cacian makian itu bagus kesan kita. Kita lihat juga Al-Imam Ali Zainal Abidin, kurang apalagi sidin itu seorang imam dzurriyyat Rasulullah, anak daripada Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Beliau itu ketika disambati orang, ada orang datang lawan sidin, wahai Ali, bahasa kita ikam itu ketujuh pendustaan orangnya. Ikam itu ketujuh ini, ketujuh itu. Ikam kada mengamalkan ilmu. Ikam ini ketujuh bermaksiat. Disambati orang sidin. Tapi ngarannya orang akhlak mulia, berucaplah sidin. Sudahkah aja sidin? Imbang orang tadi puas menyambati sidin Sudahkah aja sidin? Imbang orang tadi beranai, ujar sidin, apa nang pian ucapkan, nang pian sambati lawan ulun itu nang pian tahu aja kekurangan ulun. Nang pian kada tahu masih banyak lagi kekurangan ulun. Nah jadi kita bila disambati orang, kita lihat diri kita, bilanya kita salah, kita perbaiki. Baik bertahan, orang nyambati kah, orang muji kah. Bila kita bujur, kita tarusakan. Untuk mengaca tadi, Imam Ali aja berucap nang kayak itu. Jadi nang pian ucapkan lawan ulun, nang pian hinakan itu nang pian tahu aja. Nang pian kada tahu, nang kada dibuka Allah Ta'ala banyak lagi. Banyak lagi. Nah ini supaya kita ini hati kita tuh tenang bila disambati orang. Ya kalau apalagi nang jadi tokoh di masyarakat. Jadi tokoh itu paling banyak dimusuhi orang biasanya, paling banyak disambati orang, paling banyak dicaci orang. Nah supaya kita ini hati tenang. Jadi gibah yang dimaksud ini, gibah yang kada baik, yang kada boleh itu. Kalau kita gibah yang baik kada apa-apa. Khususan kita membaca manakib para aulia Allah, orang-orang soleh, itu bahkan dianjurkan. Bahkan membaca manakib itu, kalau kita ahli sunnah wal jamaah, nang kita percaya karomah, nang kita percaya wali, itu suatu keharusan bagi kita membaca manakib, mendengarkan manakib itu. Kenapa? Untuk mengambil ibrah. Jadi kan manakib itu dibaca untuk apa sebujurnya? Bukan kita sibuk mengisahkan karomah. Wali ini bisa terbang, wali ini bisa berjalan di banyu, wali ini bisa berhilang, bukan itu. Kalau itu kadang-kadang kita tiru, kecuali kita jadi wali juga. Bahkan yang kada wali kan kadang-kadang bisa berhilang. Yang kalau bisa berjalan di banyu, istidrat ngarannya. Tapi yang diukur itu sidin itu istiqomah apa kada. Ada orang bisa berhilang, bisa berjalan di banyu, bisa terbang, tapi ini meninggalkan sembahyang, tapi kada puasa, tapi kada bayar zakat, maka bukan wali ngarannya. Maka hendaknya kita ini sibuk ketika mendengar manakib itu, kita perhatikan apa loh kehidupan sidin, nang kayak apa akhlak sidin, nang kayak apa
sikap sidin, namun kawa itu teliti, mun kawa betakun, duduknya sidin guru sekumpul tuh nang kayak apa, makannya sidin nang kayak apa, guringnya guru danau kayak apa. Itu yang harus kita kaji dan kita tiru semampunya kita. Itu gunanya manakib. Makanya orang-orang dahulu itu punya lorong ataupun punya jalan. Di dalam manakib itu apa? Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, surah Hud ayat 120, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nusabbitu bihi fuadak. Dan kami cerita, kata Allah, tentang ceritanya para nabi itu, para rasul, untuk apa? Ma nusabbitu bihi fuadak, yaitu untuk menguatkan hatimu wahai Muhammad, teguh hatimu di dalam menjalankan agama, di dalam berdakwah, di dalam menjalankan syariat agama ini, supaya kita tuh teguh berakhlak, supaya kita ini kada simpang siur, ada yang kita tiru, menguatkan hati kita. Itu gunanya kita mendengar manakib. Makanya Al-Quran itu kurang lebih 80% isinya cerita, kisah. Hampir 80% itu isinya kisah. Cerita Nabi Hud, cerita Nabi Soleh, cerita Nabi Daud, cerita Nabi Nuh, cerita Nabi Adam. Alaihi wassalatu wassalam.